Ναι. Τάκι ρέζει, μρέζεται να ελχάτα. Πακμάρκι πουμάγα. Я у тебя сигал у Тати. Я только штрафни. Дайте карачичку, дай рачичку эти дамы. Дай, дай ты твой карачичку. Дай рачичку. Эту штрак. Дай рачичку, это штрак. Штрак. Дай мне штрак. Оп. Оп, эту штрака мы со смерти вишу. Внимавай, той остров. Той остров, внимавай ножичката. Дай на Тати. Тати управлява, Марти само помага Манинко. Той много боля, ако стане. Дай сега да довършим. Виж да ти покажа кое е пръщчета. Там и виж. Ето тук трите пръщчета и горе едното пръщче. Дай ръчичка.